Urang Minang kenal jo namo piliang kotu caniago bangga jo namo tu, tapi tahukah dun sanak ado maso katiko namo-namo tu ditinggaan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dun sanak Minang nan raca Basuo melihat kita di channel kebanggaan awak Minang Mustika Jaya. Kalau biasa kita mencaliak keindahan alam jo budayo, kini saatnya menggali carito lamonan. Mungkin alun banyak tak dengar carito tantang luko maso lalunan membantuak jati diri urang Minang. Dun sanak pernah mandangan namo Adilov, Azinov atau Isabella di Minang. Ado apo dibalik namo-namo tu? Iko bukan sakadar namo, tapi carito panjang tantang samangaik jo ketahanan. Namo adalah identitas, iyo pancaminan harok, dua jo sejarah keluarga. Di Minangkabau, namo-namo lamo tu kayo jo makna jo filosofi. Tapi ado masuk katiko namo-namo tu bak hilang di telan bumi. Kamano inyo, bako bisa. Jan kami kita kan telusuri akan masalahnya, yaitu kejadian PRI nan maha dahsyat tu. Peri kato iko mungkin membuek itu taingek ka maso-maso sulit. Iko adalah peristiwa katiko daerah Maraso Indah didanga andek pemerintah pusat. Akibatnya pacah balah di Minang lukonan dalam bana. Letnan Kolonel Ahmad Hussein memproklamasikan PRRI di Sungai Dare. Syafruddin Prawira Negara diangkat jadi Perdana Menteri. Tapi tentu saja pemerintah pusek indak diam. Operasi 17 Agustus diluncuaan untuk memadamkan api perlawanan. Pemerintah pusek melakukan operasi militer untuk menumpas gerakan PRRI. Sasudah PRRI, Minang dilando trauma nan payah di UBKI. Masyarakat dicap pemberontak, dikucilkan, diantuai raso takwik. Bayang-bayang maso lalu tu taraso bana. Stigma iko kuek bana sampai mau bah caro orang Minang maagiah namo ke anak-anaknya. Namo-namo lamok dianggap babahayu, bisa mengundang curiga. Bayangkan dun sanak, namo sajo bisa jadi masalah. Muncualah namo-namo nan aneh di talingo urang Minang. Namo Eropa, Latin, Rusia, bak tameng untuak menyuruhkan jati diri. Ado Adilov, Azinov, Roberto, Isabella, dan lainnya. Kok didanga bak urang luas senan banamo. Adonan diambiak dari bulan lahia, adonan manggagumi tokoh idola, ado pulonan sakadar manggabuang namo orang tua, tapi nan jale jan sampai tadanga Minang bana. Tapi roda waktu terus bagulir, luko lama mulai cegah. Generasi muda Minang kini labiah barani menujuakan jati dirinya tamasuak dalam maagiah namo. Cubo caliak namo-namo Adespil, anak desa Piliang, Jo Andesca, anak desa Caniago. Iko simbol kebangkitan, Minang indak bisa disuruakan. Dun sanak kasadonyo, carito iko maingekan kito, sejarah tu selalu ado. Biar buruak, biar rancak, inyo membantuak kito. Mari kita belajar dari masa lalu, membangun masa depan nan labiah rancak. Di mana satiok namo adalah kebanggaan, jati diri adalah kekuatan, jan malu jadi orang Minang. Tarimo kasih Allah menonton video iko dun sanak. Mudah-mudahan bermanfaat, menambah pengetahuan kita tentang Minangkabau. Jangan lupa like, comment, share, jo subscribe channel Minang Mustika Jaya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam dari ranah Minang.